Baka away yan ha. Sama ng tingin eh. Oh. Away nga. Hindi yan ano, laro. Nag-away ba kayo? Kasi may naghahabol na, may nag-meow. Mga ganun ha. Ano away ha, kasi nagkakatitigan lang eh. Ito talo yan. War freak yan si Jack Jack. Oh, yan na, oh, yan na, yan na. Troublemaker yan. Ano problema mo, Jack Jack? Jack. Mayitang ulo. Yan. Shh, Jack, Jack Jack. Jack. Hindi ba parang laro eh, ano eh. Seryoso eh oh. Ano? What do you want? Naaway ah. Yan na, yan na, oh. Pesto na to. Oh, Jack. Bait si Frosty ko eh. Jack. Nakadikit sa'yo si Frosty oh, dumidikit sa'yo oh. Ano? Frosty. Jack, huwag ka nang away naman. Umalis